My people, my people, ciao. When we know that Sundays are meant for what? Going to church, praising God, being with your family, and committing the full week into the hands of God. Agadina My Baby and Yul Edochie, dem say no. Dem say no, dem must do wetin wey dem know how to do better. My people, yawa don gas. Tori wowo, a whole Sunday wey person dey relax and chill for house. Dem dey carry mind up and down. Dem dey plot and plan. Dem dey look how dem go do, how things go just twist for our royal beautiful Queen May side. My people, my people, matter don scatter, kasala don burst for Beraga industry right now. Aja Mansion dey hot. Aja Mansion, ciao. Queen May, do fast, fast, fast. I beg of you, sell that mansion. Listen to our most renowned MD. As he don just offer you, say, any place where you want, he go build you the mansion. No fear for any paperwork, no fear for anything. He get friend and connection. Accept it, and I pray y'all give Queen May the divorce so that she go move on and leave this mansion behind. Because the one wey happen for Aja Mansion right now, my people, I wan greet all of una first according to una time, place, and location. Ciao. Na Jesse Queen be this. Please continue to dey pray for Queen May. Like my video, share my video, and subscribe. And then again, drop your comments down in the comment section. Make we talk this matter, all of us down there. Una know say for some time, wey never tey, few days now, Queen May, she has been having good, good things, glad tidings everywhere. People dey happy, dey celebrate. We ma, hey, me myself, I dey all over the place. But then, Onye Ojo, Yul Edochie, my people, e no agree. E don waka, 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 ask question, ask question, ask question, look and dig, my people, nowhere, nowhere. For he is not getting the answers he has been expecting to get. Na him Yul Edochie, he mastermindedly planned something wey go make our beautiful royal Queen May, any place, any part of the world where she dey, make she dey do what? Dey rush, dey want dey come back home. But then again, make una hear wetin wey fall. Make una drag una chair. Make we talk this matter. Make una listen. Make una dey updated. Make una really know the real Yul Edochie, not the one he is portraying out there in the medias, not the one he dey come dey dance, dey call himself Ijele Odogwu, Odogwu Ijele. All those things, no. The real Yul Edochie. My people, my people, as we dey talk like this, policy, policy dey round Aja Mansion. Una go dey ask una self, wetin be the matter now? What has gone down? Everything and more. Yul Edochie, as a man that has stayed in the mansion for more than a decade, it is not a news that this same Yul Edochie knows all the corner corner sides of the mansion. He knows many things that I and you will never know about the mansion. Na that one wey dey work on his advantage when it comes to doing what? Striking in the mansion. My people, Yul Edochie go call two guys. Una know say Yul knows very well that everybody around Aja, the vicinity, they know him very well. He no wan take chances. But guess what? Make una listen. E go carry two guys, go tell them wetin wey dem supposed to do for mansion, and even explaining them that this time around, he no want any news. He no want anything make e enter where? Voicemail. He wants to hear good results. That the people dem wey he don dey talk to since, he don dey explain to them how dem go waka inside mansion, they have not been giving him the positive result he has been expecting. That all wetin he has been doing in the past for Aja Mansion, for him to be happy, say he don do something, he don hit, the thing no dey waka. The guys tell Yul Edochie say make dem no fear. Say, dem be people dem for area. Say Yul go hear good news this time around. Why Yul never even contacted them before? Say dem na the kind of work wey dem dey do, the kind of job wey Yul Edochie ask them to do. Dem come tell Yul say na the kind of job wey we dey do, we dey do am steady. In a month, we fit do like 10. Yes, we dey get different different kinds of contract. People dey hire us and we dey do clean job. We no dey leave traces. Chai, my people, when you come to think that Yul Edochie dey plot all this, the same mansion wey im pikin dem dey live o. No be say na only Queen May dey live there. We go say, okay, maybe na because of say na only Queen May dey live there. But his own pikin dem kwa, his biological pikin dem, the only pikin dem wey, even though dem wake him up midnight, he go dey sure say these ones are mine. Yes, na that place wey Yul still dey plot all this bad o. Na that place wey Yul still dey carry mind wan do one or two things wey no good o. My people, how we go come carry call this one? Abeg, make una talk am down there. Wetin wey we come dey hear, Yul come give the guys dem, na two guys. He come give them everything. He tell them say this time around, una no go do many job. I wan test you people. Hey, hey, hey. I wan test your capability. No be to talk, talk, talk. So many of you have been coming, I have been looking, and they have been directing me to people like una. Wey I go give una job, una no go do the job well. People will leave traces, dem go come call me. If not because of people wey I get for my back, I for don enter kirikiri. So I no want make these things dey happen. I want to test you guys. So I go bring something for you guys. I go tell una wetin una go do with those things. The guys were happy. Dem come tell Yul say Yul go pay them first. So, wetin dem wey dem tell Yul say Yul must pay them first, that they have been doing all this job and then they ask for money first. Wetin wey me come hear na say Yul no pay them complete. Yul tell them say if dem complete the job, dem go get their money. Make dem no fear, but he come give them some money. My people, my people, make una hear wetin happen abeg. Make una see where Yul Edochie mind dey be. Today, today, ciao. He tell the guys dem say dem get two options to choose one. It's either dem go enter inside Ajah mansion, drop the thing, or it's either dem go leave the thing in front of Ajah mansion gate. The main gate where people dey enter and come outside, where cars dey enter and come outside. So make dem choose the one wey dem feel say it will be more secured for them. Make dem think well, because at times, as Yul come dey talk, people dey think say na to drop something for gate na im be more secured. But if you wan drop something for gate, people dey outside, dem go see you. Maybe to enter inside the mansion is the best. You enter, drop something and comot. Then the guys dem come tell am say if Yul get key, if you get key, oga, we go enter mansion. But if you no get key, we go choose outside for make im dey clean. Before dem go even wan know who dey put those things, we don waka. Una dey hear, my people? Yul come talk say, okay, fine. Yul give them two black bags. Say make them put them for the gate side. One, una know say gate, eh? I don't know how many of you know. These big gates wey people dey enter inside for go their house, e dey get two. One wey na the big one for the car, another small one wey people dey enter, normal human being dey pass through the gate to enter inside mansions or houses. So Yul come tell them say each of these gates, una go put one for this bag, one for this bag. That is the only thing you people will do. Put these bags and then leave the rest. Then the things go work on their own. But make una make sure say una put am. Una make sure say una see who go enter first, who go come outside first. So that you will tell me what really happened. The guy say, okay now, na small something. It is not a big something. No be to just put something comot. My people o, make una see how God dey. How you go carry Sunday wan do bad thing? How you carry Sunday wan do bad thing and to a woman like Queen May, woman of God, wey God don choose, God don bless? E no go work. It will not work and it can never work. My people, my people, una hear matter. Yul Edochie, as im come give the guys the things, the guys dem come go. And una know say on Sundays, Nigeria no dey play with church. Na the good thing wey I like. Nigerians don't play with church. People dey dey outside well well. Churches dey dey, movement dey dey, everywhere dey dey very, very much busy. So the guys, when they reach Ajah Mansion, they were shocked and surprised how busy the place come look on a Sunday. They were expecting everywhere to be calm and cool. But then again, people that are going to church, others that are coming back from church, others that are even having their service near there. Ah, my people, so dem come dey look for the best time to drop the bags. Two black bags, my people. Na dey be the matter o. Dem no come dey see the best time to drop the bags and stay one place to check. Lo and behold, one of them come tell im company say, im friend say, make we go drop this bag o. Nah, this bag go dey for us, our body till night or what? Make we drop this bag, we waka our waka. If dem call us behind, we go take race waka. The other one come say, okay, na true. We no go stay here dey wait make street dey small calm. Make we go just drop bag. My people, as dem wan draw back, dem no know say Aboki wey Queen May don give instruction before she leave mansion, before she left. Ah! E good make you get legit people wey dey work with you. She don give them instruction say even an eye blink, please. If you people are watching this gate 80% when I dey around, now that I am not around, watch this gate 110%. Please, I beg of you. And the security men, the Aboki, the guards, they understood the assignment. Ha! My people, dem say immediately the guys, dem wan drop the bag. Dem know say Aboki don dey check all those things for his small place wey him dey watch everywhere. Him dey check, him dey notice guys, strange movement, dey go up and down for street side, but he cannot even do anything until when he see where the guys dey go. Lo and behold, the guys were coming towards Aja gate. Ha! Aboki come outside. As dem wan drop the things, na so Aboki open gate. Aboki open gate. Grab one. The other one flee. Ha! The other one flee immediately from the scene. The one wey grab, him carry him big knife. He knife. Ha! People shout because some people did not understand what was really going on. So as dem come see the Aboki comot the knife, dem come shout thinking that, ha, him go kpai am o, him go kpai am o, dem come dey shout. So na so vigilantes dem, dem come come. As dem come, dem come dey ask wetin happen. Aboki say make dem ask the guy wetin happen. Una dey see? Ha! Dem come put the guy one side. Dem ask say, na who you really be? Because this man now, we know him. So who you be? Wetin wey you come do here? This face we no know am. The guy no gree talk. The guy no gree talk. My people, when dem come apprehend am more, him come say dem dey two, one don run. My people, as dem hear say one don run, na so Aboki man call police one time. Police dem come with dog, say that one wey run, e no go dey far. They must look for him. My people, no be small thing o, with dogs. With dogs, I dey in shock. I say what? Because the guy was saying that he don't know wetin dey inside the bag. So the police people wey dem come with dog, dem want also make the dog do what? Sniff and know what was inside the bag. Dem carry this guy enter inside car. When dem ask am question, he say he no know too much the person, but the person tell am say he has lived in this mansion for a long time. So make dem carry the two bags, put for front of the mansion gates. So that was what they were going to do. That was their only assignment. They don't know again any other thing. And just for them to drop the two bags, because the person told them that once you drop the bag, leave the whole thing for me. I go do the homework. My people, una dey hear? Huh. Me, I dey in shock how Yul Edochie dey behave. Before I forget, do you guys know that even the money wey Yul Edochie give the person, Yul no put in real name? Huh. When Yul put the envelope, everything, he no put in real name. He used another name because the guy was calling the name and the name was not tallying with somebody they know. They say no be the person wey we know. If na Yul Edochie you talk, we go understand. The guy say no. He come call the name wey Yul gave him. Yul wanted to make sure say nobody attach him to this matter. Yul wanted to be sure that he was going to do a clean job. He did not even introduce himself as a actor. Me dey ask myself say, so e get people dem for Nigeria wey no even know Yul Edochie? Yes, my people, we have people in Nigeria that they still don't know who Yul Edochie is. And these two guys, they are one of them. They don't know who Yul Edochie be. So that was how Yul was able to change his name and give them a wrong name. But then again, una know say Nigerians, dem dey use their sense when they wan use their sense. Dem come carry pictures, come dey show the guy. When he come enter Yul Edochie own, the guy say yes. Oh, the guy say yes, na this man. But him name no be the one wey he tell us so. He come call another name, dem say na lie. Say his real name na Yul Edochie and he is an actor. Hey, the guy shout. Say no wonder. He dey ask himself where he know this person, where he know this person, but he no dey really tell say na actor. My people, no be small panel beating wey dem come dey beat this guy o. Hey, no be small panel beating. Dem give am blue black face. Why? Because he never wanted to cooperate initially. He never wanted to cooperate. When dem come give am, give am, he come open mouth dey talk how Yul promise dem other things, other jobs. My people, no be small something o. Na him dem come dey ask am say, wetin be the aim of you people putting this? He say no, no. Say Yul just tell am say, put those things there and I will do the rest. They never still open those things. They don't know wetin be those things. Because the aboki man, he no gree call Queen May. He say he no wan make Queen May, any place wey Queen May dey, make Queen May come dey worried. But police tell am say, Call her. Tell her say everything is under control. But let her know. Call her so that she will be able to take action, because she's the only one now that can take this thing to the next level. Dem don tell Queen May. Queen May say she dey come down anytime soon. Say she dey come down. Say even since when she travel, she never rest. If no be one thing or the other one, that she is coming down anytime soon, my people. Matter strong o. Dem say dem go go find Yul Edochie. Queen May say no. That the police have been saying all this and they will not do it. So this time she is coming back and she will take legal actions. Legal, direct, straight actions. Dem thank God say dem catch the guy. The guy still dey for Kirikiri. He's going to act as an evidence. Yes. Yes, my people. As person wey dem tell am say do this thing, he's going to act what? As a witness or evidence or whatsoever. But dem keep am for Kirikiri. My people, this matter strong. Wetin wey Yul Edochie dey find, I no understand. Queen May no dey around. Zukwanike, you don carry Judy Austin. Zukwanike, nothing like that. My people, please, you can drop una comment down in the comment section. I beg of you. Na God dey cover, dey save, and dey guide Queen May and im pikin dem. With your beautiful prayers, please don't stop. Thank you so much.